cùng nan ru qua thân hú Giêsu nó cụ khó lý duy là khen nó cụ ba li si thân bi so y chọn cha Giêsu ghi âm thế em ba sẽ nhìn soi lệ mina Giêsu cu la mi ngon sai đi thêm bao nam Gifunde ugu kwete emba Jesum si nisi wami Giazi unaliwena guzegu Yeno Giêsu ghi âm thế em ba sẽ nghiêm sâu đi lên đi na Giêsu Giêsu cu la mi ngon sai đi thêm bao na ngon sai đi thêm bao na ngon sai đi thêm bao Gizo temba wena
This world on fire. God's gonna set this world on fire. One of these days, hallelujah. God's gonna set this world on fire. God's gonna set this world on fire. One of these days, I'm gonna sit at the welcome table. I'm gonna sit at the welcome table one of these days, hallelujah. I'm gonna sit at the welcome table. I'm gonna sit at the welcome table one of these days. I'm gonna eat and never get hungry. I'm gonna eat and never get hungry one of these days, hallelujah. I'm gonna eat and never get hungry. I'm gonna eat and never get hungry one of these days. I'm gonna drink and never get thirsty. I'm gonna drink and never get thirsty one of these days, hallelujah. I'm gonna drink and never get thirsty. I'm gonna drink and never get thirsty one of these days. God's gonna set this world on fire. God's gonna set this world on fire one of these days, hallelujah. God's gonna set this world on fire. God's gonna set this world on fire. One of these days. Hallelujah, hallelujah.
majesty rules with justice. Only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. What other glory consumes like fire? What other power can raise the dead? What other name remains undefeated? Only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Who else could rescue me from my failing? Who else could offer his only Son? Who else invites me to call him Father? Only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. Who else commands all the hosts of heaven? Who else could make every king bow down? Who else could whisper and darkness tremble? Only a holy God. Come and behold him, the one and the only. Cry out, sing holy, forever a holy God. Come and worship the holy God. His divine power has given us. Dumelang he metswallenyana ya ka e metlemetle ke a le amohela tsatsing la kajeno thutong ya rona ya bana sabateng sena se halalelang. Pele re qala thuto ya rona ke kopa re inamiseng dihloho re rapeleng. Morena Jesu ya molemo o rata bana, mme o rata hore ba o sebeletse, o rata hore ba hole ba tshaba lebitso la hao, ba hole le tshabong le leratong la hao. E ba le bana ba mametseng ha jwale le bao lentswe lena le tla fihla ho bona, hore ba le utlwe mme ba le thabele, ba le amohele. Re hodisetse tshabong le leratong la hao, o hlohonolofatse batswadi ba rona, mme o ba etse hore ba o rate, ba o latele. E ba le bomme le bontate ka Kriste Jesu. Amen. Ke a leboha he metswallenyana ya ka. Lebitso la ka nna he ke ntate Tshepo Matjhela. Ke tlotla ke le phetela pale e monate nate. Pale ena ke ya ngwanana ya dulang naheng yane ya Peru. Peru ke le naha e nngwe e South America kwana hole. Mme ebile ha o le batla ho e bala, le ka ipalla yona di-mission reporting tsa rona tsa quarter ya boraro yona ene ya hona le mong sona sena. Mme
lebitso la pale ena ya rona ke hore ho tsamaya le Jesu. Ke o reng ho tsamaya le ntate Jesu. Ho tu lebitso la ngwanana enwa e ne e le Cecilia. Cecilia ke ngwanana a ne a dula Pherukwana le batswadi ba hae, le ntate wa hae le mme wa hae. Mosebetsi o ntate wa hae a nna o etsa e ne le ono ka ngwa di construction kapa wa ho haha. And o na tsamaya a tloha hangata hobane o tla fumana hore ba haha mona ha o so qotuwe ho haha mane ba tlameha ba move ba ya streakeng se seng ho lo hawa teng ka morao mono o move a ya streakeng se seng ho hauwe teng. So ho no falla ho yena e go hotse le ntho a e tlwaetseng, mme ha ntate wa hae ana falla ya mosebetsing o na sa tshwane le bontate ba bana ba rona be reng ha tsama o a re siya o siya mme le ntate o tsamaya le mong. Ntate wa Cecilia yena o na batla o tsamaya le bana ba hae le mofumadi le bana kaofela a falle le bona, ba tla batla ntlo ba hire ntlo kwana mo ba leng kaofela. O na sa rate o siya lelapa la hae. So ka nako e hlahlamang ha mme a ntate a go ya mosebetsing o ko mmotsa gore ntate ha o batla re tsamayeng kaofela ka falleng re tla hira kwa mo go etsa teng, o ko ba botsa walo. Okay, Cecilia keo o na rata ho falla, empa ha na e falla o na ipotsa hore so kwa hobane ho no dula ho fallwa jwalo habo ntate wa hae ya mosebetsing hangata ka nako nngwe o tla fumana re mohlomong o ba falla hangwe ka mora lemo tse tharo ka mora lemo tse 4 ka jwalo ho no fapana ho latela hore o no ya hore na mosebetsi o ntate wa hae na lo etsa o no nka nako e kae. Ha se go no falla kgoditse tse tharo ka mora nako e telele. So ena hana aya o ntho na ipotse yona gore ebe bana mo go ya go lo ya teng go lo dula teng ke tla ba le metswalle e metjha, ebe sekolo se tlo ba jwang, ebe batswalle ba ba ke tlo ba etsa o ne ka ha ene le motho ana rata ho bala bebele Cecilia na ipotsa ebe nna mo ke tlo ya batho ba be ke tla khona ho bala bebele le batho ba ke tlo ke dula le bona nako sebakeng se setjha. Empa ka ha o le jwalo o na dula thabile hobane ho nona le nthwene e ntjha ana e lebella. So ne ba tsamaya ba lo dula sebakeng se ka nna ya ba le hora tse tharo ho tloha monna ba dula. Mohlomong ke ntho ka reng o no ha ba ne ba dula bothabothe ebe se ba tloa bothabothe ba se ba lo dula Mohalisuku ntho ka reng yena. So ba ntate wa hae o fumane mosebetsi ntho ka reng Mohalisuku ke etsa mohlalanyana fela hore le tle le utlwisise. Ya ha fihla sebakeng sena se setjha wa tsena ho no etsalang ne le nakonyana ya COVID-19 ba fumana o sena letho e ga go tho bua sekolong kolo di kwetswe o tsebe kana go nngwe kolo ka ha ne di kwetswe a ke go hopola ona le di body lockdown dikolo di kwetswe kana go ya COVID-19 nako Cecilia ga fihla mona fumana gore ke lockdown kolo di kwetswe ebe dikolo ne di kena o to ne di kenwa ka internet wa bona hona tse re kena tate le tete le ntate kwantlane le ntate Moribe ba etsa hore re kene ke reke online le dikolo di ne di kenwa jwalo ho sebediswa online ho sebediswa internet. But ha fihla mona fumana hore internet ya teng ya sokodisa tjena hai ke marangrang a sokodisang oba ka nako nngwe e butle batho ba gaowa ha ntse ba re ba bua sekolong mona. So a ipotsa hore ebe banna ke tla bala bebele jwang le metswalle ya ka hobane ha ke kgone ho bua le bona ke ba bona ke re tseba ho bapala re ka tshogana ke ba bona mona marangrang ha re ba kgone ho ba bona a rapela ka thata re ntate Jesu ke kopa o nthuse hore ke tsebe ho agolelana lentswe la hao o nana le tjantjalo ya ho agolana lentswe jwalo ka ha bontate Thatopelo tje ba entse bontate le tete bontate Moribe le bontate Kwantlana ba na le tjantjalo ya ha sa lentswe la Morena Modimo ene re gapelleng hore Morena Modimo a ba hlonolofatsa le gona re le bana re tlameha re be le yona tjantjalo ya ho etsa jwalo. So ka sa tsileleng Cecilia a ba le leano le letle wa tseba na ke tlotla ke etsang ke tlotla ke agolelana le metswalle ya ka bebele ntho nyene bitswang social media le etse
ntho tse ka rang bo di-Facebook, bo di-YouTube, bo di-WhatsApp, ke di-social media nthonyana tse ka reng tsena. So a fihla a re ke tla ba jwetsa dipale tse ka bukeng ya ka ya Sabata sekolo sena se ho thweng ke tsa primary Sabbath school lessons tse re di etsang mane kerekeng. Ke tlatla ke di arolalana, ke di behe mona on social media mona, ebe ke a etsa batho ba mamele ba be ba teng mona social media, ebe ga ba mamela ka mora nako e telele a ntse a etsa walo hobane o nkile nako a etsa pale ka mora pale, ka nako engwe o tla etsa pale ya Josefa, ka nako engwe o tla etsa pale ya Abrahama, ka nako engwe o tla etsa ya Moshe, bana ba Israele, a etsa pale tse ngata. Batho ntse o sena batho ba tlang ba mo tholetsa ba re o entse hantle, but empa a sa kgathale. Ebe ka tsatsi le leng ena le lelapa labo hobane se ba le na nyong ye ntjha strerekeng se setjha, ba mengwa hore ba ke batla dijong tsa mantsibua habo e mong wa bana beo ntate wa bona na sebetsa le ntate wa bona, ntate wa bana bano ona sebetsa le ntate wa Sicily. Bana bana ne ba le bana habo Sicilia, ba bolela hore wa tsebana ke etsang nna ke bala bebele le metswalle ka le ka rata ga ka a go lelana bana ba re rona re ka rata re balle. Ebe Sicilia wa ba ke ha setswalle sa bona se Sicilia le bana ba bana se qala a ba etsetsa tsatsi le leng a ba romella bebele ya ba etsa ba dumellana hore re tla e bala la bohlano le leng. Ebe ba arolelana ba e shegelana ona mona di-Facebook tsena tsa bona, mme ba etsa metswalle walo, ebe ntse ba e shegelana jwalo, ntse ba e arolelana jwalo. Mme ya ba group ya bona e ntse hola, bana ba bana ba bitsa ba bang ba babedi ba tsebang hore ba joine Sicilia. Ho thwe e mong wa bona ene le Sebastian a thabile a qala ho utlwa taba tse monate ka ho thwe ya ba group ena ntse hola ho fihlela e mong wa bona a bile a ba batla ho kolobetswa, ebile a batsa a kopa mme wa hae hore mme ke kopa ho kolobetswa, ke utlwile taba tsena tsa Sicilia a ntsa mpolella tsona le mme wa hae, e le taba tse monate ene taba tse ne ke di rata ke o na rata ba Filipi kgaolo ya 4 temane ya 13 ga ise bana e reng ke maetse bang temanene e re nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla. Mme hona go fa Sicilia le Sebastian matla haholo hore le bona ba tswele pele e be ntse ba jwetsa batho ka morena Jesu jwalo, ebe group ena ya hola. Mme ke ka mokgoba ne ba le bona lentswe ne ba la hasa ka teng, mme la hola. Mme hona ho ya ba kgothaletso ho rona le re le bana hape, ke kgothaletso e kgolo ho rona re le bana hape, e seng fela ho Sicilia le Sebastian le metswallenyana ya bona, ba le rona re le bana hape hona e ba kgothaletso e kgolo hore le rona re nke mohlala ona o Sicilia na o etsa, re se ka ga sebedisang nthwena ya social media ha bo hlaswanyana fela, but re sebedise ho hasa lentswe la Modimo. And batswadi ba rona e be bona ba re tataisang hore na re sebedise jwang, re se ke ga fihlang ga akgala nthonyana tsa moswasi fela ho sena ntho tse hahang ya bohlokwa, empa ha re sebediseng hantle ka molemo hore batho ba re ba le di-following, batho ba re ba le di-follow, ha ba ona le di-following tsa batho hona mona Facebook, ba bolelle ka Jesu. Wena ho ntwene go thweng ho ba famous ho tuma ha hao, tuma ka ho bolella batho ka Jesu, mme morena Modimo o tla o hlononofatsa haholo. Mme temane ya rona hape ya sehloho jwalo ka ha e se tshuo ke ba Filipi kgaolo ya 4 temane ya 13, nka etsa tsohle ka Jesu ya mpha matla. Ha ke be temane ya rona ya hloho le rona re nke matla hona mono, mme re tswele pele re ka Jesu ya re fa matla, re ka etsa tsohle. Hona ke thapelo ya ka, hona ke kopo ya ka, hona ke
thuto e ke batlang ho e fa lona le bana setjhaba sa ka moso hore ka Jesu ya re fa matla re ka etsa tsohle. Ba Filipi kgaolo ya bone temana ya 13 ke palenyana ya rona e fella hakalo, mme se ka re ka ithuta hore ha so re ho jwetsa batho ka ke ntho ya batho ba baholo jwalo ka ntate Letete le ntate Moribe le ntate Kwantlane fela le ntate Seiso, empa ke ntho ya rona bohle hore na o monyenyana ha kae le hore na o moholo ha kae. So ha o le monyenyana ha kana, kopa mme le ntate hore ntate le mme ke batla ho jwetsa batho ka Jesu, ke kopa le ntate isa ha ke tlotla ke etsa ke sebedisa nthwena ya marangrang, ke sebedisa hantle Facebook, ke mme ke be le batho ba nlatelang, mme ke ba bolelle ka Jesu. O qala o ba bolella ka Abraham, o ba bolella ka Moshe, o ba bolella ka Tamalefa, o ba bolella ka Josefa, o bo fihla qetellong kwa o ntso bolella e mong le e mong ka Bibele ka o lo fihla le temane le testamenteng e ntjha, o ntso bolella batho ka Morena Jesu, o bolella batho ka Morena Modimo e motle. Ke a leboha bana ba ka ba batle. Morena Modimo a le hlonolofatse, mme se ka e ka ba peo e jetswe hore e mong a ikape ka matsoho a mabedi a tsamaye ka yona. Morena Jesu a le hlonolofatse ka Kriste Jesu, amen. Ha re rapeleng ra leboha Morena Modimo ka spale e rema e utlwileng. Ra leboha Jehova e re peo e be ke entle e wetseng mobung o motle, mme e hole ho e mong wa bana ba o tla utlwa palena ba e sebedise ka ho loka, mme ba bona hore na ba o sebeletsa wang. Ke a rapela Modimo ba tsebe ho etsisa bahlanka ba hao ba sentse ba qadile, mme o ba hlonolofatse le bona o ba fe morolo ka Kriste Jesu, amen. Ke a leboha bana ba ka.